Yak ta lai di, ojong khe tong bai di. Ojong khe tong di, yak ta lai di, ojong khe tong bai di. Tongthokma pai khe dukho phai, mwnwima pai khe ma kabu. Tongthokma pai khe dukho phai, mwnwima pai khe ma kabu. Aboni bagwi takhuk bukhuk song ojong khe tong bai di. Ojong khe tong di, yak ta lai di, ojong khe tong bai di. Chama jaga o ojon khe cha di, nungma jaga o ojon khe nung di. Khi phrobu ojon khe khi di. Mwnwi phrobu ojon khe mwnwi di, khar thang phrobu kharwi thang di, ojon khe khar di. Achok phrobu ojon khe achok di. Himwi tong phuru ojon khe him di. Tongma chamano ojon khe tong khe mungsa si kok le banglai yo. Kebo baksa ba kwbang kuk chanai, kebo baksa ba kom kuk chanai, bo hai wngkhe le jekhe pha ma walai o. Ojon khe tong di, yak ta lai di, ojon khe tong bai di. Ojon khe tong di, yak ta lai di, ojon khe tong bai di. Hwnkhe norok video bahai nangjakha comment khai sadi. Chwngno just kisa funny ni bagwi se video to bisi logya 1 minute amo hai rok nongkha, hwnkhe chwng o gan no hwnkha hwnkhe norok to saimankha na Dara Roton Thwng Jamatia, je bono follow khai tongnai rok hwnkhe norok bini o gan no khwnai mankha na, o gan 1 year bo wngpaikha agi, onek popular bo wngjak agi o, hwnkhe chwng obono tabuk taisa bini song no naharwi chwng taisa modify khai music rok akorok thepogwi rikha, music swnamnai hwnkha khe to ani mwnai July, hwnkhe chwng music rok swnamya koi just funny hai khe kisa khai khe video, hwnkhe Da Roton Thwng nwng bo chini video no nai tongkha hwnkhe like kaisa rwdi, tai Da Roton Thwng no je chajaknai rok bini bagwi bo like kaisa rwdi, tei bono bo thangwi support khaidi bini channel o, bini channel ni link bo ang description o rwnai, hwnkhe norok obo hai kheno chwng support khailai nang hai rw Tiprasa jotono hwnkhe se kuchugo kanai ble. Last kok sana muchungo nwng ani video no Facebook twi nai tongkha hwnkhe follow khaidi, nwng YouTube twi nai tongkha hwnkhe ba subscribe khaidi. Hwnkhe jara Facebook twi nai tongnai rok ani YouTube channel mung saimaya hwnkha hwnkhe Chehera DB hinwi rijak. Chehera Debbarma hinwi sai khe bo search khai khe bo phaio. Hwnkhe jara YouTube twi nai tongnai rok ani Facebook page ni mung saimaya hwnkhe link description o rijak tongnai tei mung bo sai rwnai Chehera Debbarma. Hwnkhe norok follow khaidi, tei subscribe, like, share nong dol no khaibaidi. Hwnkhe tini ni bagwi video aswkno, hwnkhe tak phaidi naidi behind the scene kisa. Ang mane ta. Nwng le tamo doi khitar ya. Nwng sa nai te kaisa. Nwng le tamo nai. Tamo nai de jol jol ta. Kom de khe bera jang. No thana ing sa. Ai de sa nai. Ha? Tablet da he. Start khai gan. A logi logi ing dole. One, two, three, start.